about to finish up the book of Genesis today. خب امروز میخوایم که دیگه کتاب پیدایش رو تموم کنیم. And last time we ended with looking at the blessing that was given to Manasseh and Ephraim with the arms flipped around by Jacob. جلسه پیش تا این قسمت خوندیم که برکت فرزندان بود توسط یعقوب که یعقوب افرایم و منسی رو برکت داد که دستاشو هم یادتون باشه به صورت ضربدری قرار داد روی فرزندان. So chapter 49 is all about the blessings given to Jacob's children. باب 49 پس کلش درباره برکتیه که یعقوب به بچه‌ها میده. And as we look at chapter 49, I want to ask you to flip there with me if you haven't already. و همینطوری که باب 49 رو نگاه میکنید we'll notice that all the children are given a blessing, and if you look at verse 22, even Joseph is given a blessing because the blessing has already been given to Manasseh and Ephraim. و در باب 49 آیه 22 رو میبینیم که بچه ها همیشه که دارن برکت میگیرن دونه دونه، حتی یوسف هم اینجا برکت میگیره بعد از اینکه منسی و به قول معروف افرایم برکت گرفتن. So the question is, how does this blessing lead to Jesus? Because all throughout Genesis, we have seen so far from the patriarchal stage of Abraham and Isaac and Jacob, that it should really lead to Judah. But here we have this event of Joseph. So with the blessings, is there anything that we can see that leads us to Judah that will lead us to Jesus? خب ما سوالی که من از شما دارم اینه که با توجه به این برکت هایی که یعقوب داره اینجا میده، ما رو چه شکلی میتونه به عیسی مسیح نزدیک کنه، ما رو برسونه از این برکت هایی که داره میده، ما رو برسونه به یهودا که بعد از یهودا به عیسی مسیح برسیم. چون از اولش اگه نگاه کنید ابراهیم، اسحاق و یعقوب همینطوری که میایم جلو داشتن ما رو نزدیک میکنن به عیسی مسیح، ولی یه دفعه داستان یوسف به وجود اومد توی کتاب هستش و چه شکلی از این قسمت برکت یعقوب ما میتونیم به یهودا نزدیکتر بشیم که برسیم به عیسی مسیح. Because it's really from the tribe of Judah that Jesus comes. چون از قبیله یهودا بود که عیسی مسیح اومد. Well, let's look a little bit at the blessing that was given to Judah by Jacob. بیایم اول به برکت هایی که به یهودا داده میشه توسط یعقوب نگاه کنیم. And I want to look specifically at verses 8 to 12. میخوایم به آیات 8 تا 12 نگاه کنیم. If someone would be willing to read that, Genesis 49 verses 8 to 12. کسی میخواد این آیات رو بخونه؟ پیدایش باب 49 آیات 8 تا 12. من بخونم برادر علی؟ بفرمایید. ای یهودا، برادران تو را ستایش میکند، بر دشمنان خود غالب میشوی و برادران در مقابل تو تعظیم میکند. یهودا مانند شیری است که شکار خود را کشته و به کمینگاه خویش برگشته، دراز کشیده و خوابیده است و هیچ کس جرأت نمی کند او را بیدار سازد. یهودا عصای سلطنت را نگاه می دارد، اولاده او همیشه فرمانروایی می کند تا به شیلو بیاید و همه اقوام از او اطاعت می کند. او کره خیش را به تاق و خر خود را به بهترین تاک انگور بسته و لباسهای خود را در شراب سرخ شسته. چشمانش از شراب سرختر و دندانهایش از شیر سفیدتر است. متشکرم. Okay. So this blessing given to Judah, there are a lot of messianic implications here. این برکتی که به یهودا داده میشه توسط یعقوب توش پر از پیغام های مسیحایی هستش، یعنی پیغام هایی که مربوط میشه به عیسی مسیح. And in many ways, Judah is seen as a royal tribe. و همونطور که می‌بینیم قبیله یهودا به عنوان یک قبیله پادشاهی خونده میشه. So for example, let's look at some of the wording that is given. میخوایم به چند تا کلمه به طور مثال نگاه کنیم توی این برکت.
towards the end of verse 8, it says, Your father's sons will bow down to you. در آخر آیه 8 میگه پسران پدرت در برابر تو تعظیم خواهند کرد. And really, the idea of bowing down signifies royalty. کلمه تعظیم کردن به ما نشون دهنده اون پادشاهی رو میده. It speaks in reference to a lion or lioness in a few times. So verse 9, it says, You are a lion's cub, O Judah. صحبت کردن درباره شیر یا شیر بچه درباره یهودا. After that, it says, Like a lion, he crouches and lies down. که توی قسمت‌های مختلف آیه 9 میگه تو شیر بچه یهودا یا همچون نر شیری زانو خم میکند. Like a lioness who dares to rouse him. یا همچون ماده شیری است که ادامه آیه. You know, Jesus is called the Lion of Judah. میدونیم که عیسی مسیح شیر یهودا خونده میشه. Verse 10, it says, The scepter will not depart from Judah. آیه 10 میگه عصا از یهودا دور نخواهد شد. The scepter, as we know, was usually the thing that the king would hold in his hand as ruler. عصا میدونید که به عنوان یک نشونه پادشاهی محسوب میشه، چون چیزی هستش که همیشه پادشاه در دستان خودش داره. End of verse 10, it says, talks about the obedience of the nations is his. و در ادامه آیه 10 راجع به قوم ها صحبت میکنه که فرمان بردار یا مطیع او خواهند بود. So it's really talking about his rule, his sovereignty over all the different nations. پس داره درباره قدرت قادر المطلق بودنش و اون قدرت فرمان رواییش بر همه قوم ها صحبت میکنه. Verse 11 makes reference to donkey, colt, garments. آیه 11 داره راجع به الاغ، تاک و باز هم کره اشاره میکنه. These are all definitely indications that are kind of pointing us towards the messianic understanding of Jesus coming from the lineage of Judah. و همه اینها اشاره به این داره که اشاره های پیغام های مسیحایی داره که اینکه عیسی مسیح از قبیله یهودا خواهد آمد. Some people have tried to stretch this a little bit far in saying this narrative about Joseph is now here changing because the blessing is given to Judah, and now it's more of possibly a shift from Joseph to Judah because of the blessing that was given. But definitely we can see it that way, but I see it more as in the blessing that was given by Jacob to Judah. We see definitely these messianic implications, but again, the fact that this whole book of Genesis talks about God's redemptive plan, his plan to redeem his people. And we've seen many examples of that happening in the book of Genesis, that it's really this placing of the Joseph narrative is in here because as we're going to see towards the end, and as we saw a little bit last week, it shows the parallels, the similarities of Jesus, just so that the fact that the character of Jesus was seen in Joseph, but still God does use the line of Judah for Jesus to come. این قسمتی که اینجا هستش، برکتی که یعقوب به یهودا میده، خیلی ها میخوان که این رو حتی بیشتر راجبش صحبت کنن و میگن که از اینجا به بعد این قسمت داستان یوسف تموم میشه و اینجا در اصل درباره یهوداه. ولی چیزی که من معتقدم بهش اینه که تو کل کتاب پیدایش ما درباره نقشه نجات خدا میبینیم صحبت میشه، جایی که خداوند میخواد مردم خودش و قوم خودش رو نجات بده. آدمهای مختلف رو توی کتاب پیدایش خداوند نجات میده و همونطوری که در ادامه و جلوتر خواهیم خوند که چرا اصلا این قسمت یوسف توی اینجای کتاب قرار گرفته، که جدا از این که شباهت داره شخصیت یوسف به عیسی مسیح، بلکه Can you repeat the last sentence? Yeah. Well, let me change a little bit then.
Although we see that Jesus does come from the lineage of Judah, I believe God's bigger plan and picture in all of this was to demonstrate and to show his redemptive plan, how redemption takes place, and that leads us to Christ. و پس جدا از این که خدا میخواست ما نشون بده که زندگی یوسف و شخصیت یوسف شبیه عیسی مسیح هست، ولی چیزی که خداوند به نظر من میخواست، تصویر بزرگتر میخواست به ما نشون بده، این که خداوند اون نقشه نجات دهنده خودش رو برای آدم‌های مختلف داره توی کتاب پیدایش و مخصوصا توی زندگی یوسف، که این نقشه های نجات بخش خداونده که ما رو به عیسی مسیح میرسونه. So this is really where we see God's redemptive plan just all coming to fruition now. پس اینجا میبینیم که نقشه های خدا همشون اینجا یه دفعه سرازیر میشن. If I can take you back to Genesis chapter 45, verses 4 to 7. اگر برگردیم به پیدایش باب 45 آیه 47. This is when Joseph revealed himself to his brothers and he says, I am Joseph. 45, which verse? 45 verses 4 to 7. 4 to 7. آیه باب 45 آیات 4 تا 7. من اشتباه گفتم آیه رو. باب 45 آیه 4 تا 7 جایی که یوسف برادرانش خودش رو نشون میده، میگه من یوسف هستم. When you look at verse 4 to 7, Joseph said to his brothers to come close to me when they did. Okay, sorry. Okay. He said, come close to me. And when they had done so, he said, I am your brother Joseph, the one you sold into Egypt. Now, this is the purpose. We see the great plan of God now unfolding. It says, now do not be distressed. Do not be angry with yourselves for selling me here, because it was to save lives, so God's redemption, that God sent me ahead of you. And then verse 7, God sent me ahead of you to preserve for you a remnant on earth to save your lives by a great deliverance. پس اگر به آیه 4 نگاه کنید، یوسف برادرانش میگه نزدیک من بیایید، منم یوسف همان که او را در مصر فروختید. و اینجا در ادامه آیه، در آیه 5، اینجا اون نقشه نجات بخش خداست. اینجاست که اون اهمیت نقشه خدا مشخص میشه. میگه یوسف اکنون مضطرب نباشید از این که مرا اینجا فروختید، بر خود خشم نگیرید، زیرا برای حفظ جانها بود که خدا مرا پیشاپیش شما فرستاد. و در آیه 7 میگه اما خداوند مرا پیشاپیش شما فرستاد تا برای شما باقی ماندگانی برای زمین نگاه دارد و به رهایی عظیم جانتان را زنده نگه دارد. پس واسه نجات جانها بود که این اتفاق افتاد. Definitely that is redemption. We see God's plan of redemption. That was the purpose as to why he sent Joseph ahead of them. پس اینجا 100% نقشه نجات خدا بود، نقشه رهایی خدا بود که یوسف رو جلوتر از اینها فرستاده توی مصر. Now in chapter 50, as we come to an end, Joseph again tells his brothers that it was all about God's redemption. و دوباره در باب 50 که آخرین باب هستش، باز هم یوسف برادرانش میگه که این نقشه خدا بوده، این رهایی خدا بوده که اونو اینجا تو مصر فرستاده. Look at chapter 50, verse 19 to 21. باب 50 آیات 19 تا 21. It says, Joseph said to them, this is when Jacob had died, and his brothers were afraid that because they had sold Joseph into slavery, they were afraid, and they said, oh, what if he makes us into slaves? آیات 19 تا 21 رو اگه نگاه کنید، اینجا جایی هستش که یعقوب مرده و برادران یوسف ترسیدن. چرا؟ چون که یادشون افتاده که یوسف رو فروختن به عنوان برده و حالا میترسن که یوسف اونها رو برده کنه یا یه بلای سرشون بیاره. In 19 and following, Joseph said to them, don't be afraid. Am I in the place of God? You intended to harm me, but God intended it for good to accomplish what is now being done, the saving of many lives. So then don't be afraid. I will provide for you and your children. And he reassured them and spoke kindly to them.
پس آیات 19 تا 21 رو یوسف بهشون میگه مترسید زیرا مگر من در جای خدا هستم. شما قصد بد برای من داشتید اما خدا قصد نیک از آن داشت تا کاری کند که مردمان بسیاری زنده بمانند چنان که امروز شده است. پس مترسید، من نیازهای شما و فرزندانتان را برآورده خواهم کرد و بدون گونه آنها را تسلی بخشید. So he mentions it one more time that it was really for the purpose of saving many lives. پس یه بار دیگه یوسف به این اشاره میکنه که برای نجات جانهای بسیار بوده. And so we see the character of basically a quote unquote savior who came to save the lives of many people and to deliver them. پس میتونیم به عنوان یک چیز شخصیتی بگیم که شخصیت یک نجات دهنده رو یوسف داشته که اومده و مردم زیادی رو نجات داده. And that's exactly what Jesus did. He came into this world to save the lives of sinners, to bring about the deliverance of many people who are destined to eternal destruction. و این دقیقا همون چیزی هستش که ما در عیسی مسیح میبینیم. عیسی مسیح اومد تا زندگی همه گناهکاران رو نجات ببخشه و آدم‌هایی که رو به تباهی و نابودی دارن میرن رو آزاد کنه. In Genesis 50 verse 25, he makes it clear that he doesn't want his bones to stay in Egypt. در آیه 25 یوسف بهشون میگه که نمیخواد استخونهاش توی این مصر بمونه. Look what happens after he is about to die. ببینیم که بعد از اینکه قراره بمیره چه اتفاقی میفته بعد از مرگ یوسف. Joseph is now old himself, and he dies later on, as we see, at age 110. اینجا یوسف خودش به اندازه کافی پیر هست و بعداً جلوتر میبینیم که در سن 110 سالگی میمیره. But in the last chapter, verse 25, it says, Joseph made the sons of Israel, so his brothers, swear an oath and said, God will surely come to your aid, and then you must carry my bones up from this place. در آیه 25 ببینیم چی میگه. میگه سپس یوسف به پسران اسرائیل را سوگند داده. پسران اسرائیل منظور برادرانشه. گفت به یقین خدا به یاری شما خواهد آمد و شما باید استخوان‌های مرا از این مکان ببرید. I think sometimes this is overlooked, but it's interesting to note that his request was honored. Sorry, I didn't hear. Yeah, I think sometimes we forget or we don't think it's important, but we definitely see that his request, Joseph's request, was honored. خیلی وقتا این قسمت رو چندین بار میخونیم و ازش رد میشیم، ولی جالبه که بدونیم که به خواسته یوسف احترام گذاشته شد. So if you were to look at Exodus chapter 13 verse 19, اگر به کتاب خروج باب 13 آیه 19 نگاه کنید، it says Moses took the bones of Joseph with him because Joseph had made the sons of Israel swear an oath. He had said, God will surely come to your aid, and then you must carry my bones up from this place. که در این آیه میگه که موسی استخوان‌های یوسف را به همراه برد، زیرا یوسف پسران اسرائیل را سوگند داده بود که خدا بیگمان به یاری شما خواهد آمد، پس در آن هنگام استخوان‌های مرا نیز با خود از اینجا ببرید. So from the time that Joseph died in Egypt, he was buried there, but his request was, I don't want my bones to stay here. Please make sure you take it with me when you leave this place. And so Moses honors that request, and that's what we just saw in Exodus 13:19. پس در اون موقع که یوسف میمیره توی همون مصر توی تابوت قرار میگیره، تو همون مصر میمونه، ولی چون که ازشون خواسته بود که هر زمان که این مکان رو ترک کردید، مصر رو ترک کردید، منم با خودتون ببرید، این رو موسی میبینیم که یادش میمونه و این کار رو انجام میده. Later in the promised land, when after they had wandered through the wilderness, we see in Joshua 24:32, Joseph's bones, which the Israelites had brought out of Egypt, were buried at Shechem. و بعد وقتی که توی راه اون سرزمین وعده بودن و توی بیابون سرگردون شده بودن، توی یوشع باب 24 آیه 32 میبینیم که نوشته استخوان‌های یوسف را که بنی اسرائیل از مصر آورده بودند در شکیم به خاک سپردند. Isn't it amazing that for 40 years as they wandered through the wilderness, they carried the bones of Joseph with them?
جالب نیست براتون که در تمام این 40 سالی که توی بیابون سرگردون بودن داشتن به قول معروف این استخوان‌های یوسف هم با خودشون می‌بردن. You know, sometimes I think about this and I smile because I wonder if people got tired of carrying his bones and they said, "Hey Nathan, it's your turn. It's your turn to carry the bones of Joseph," and passed them along. و من بعضی وقتا به این فکر میکنم و یک لبخندی روی لبم میاد، چون فکر میکنم که اینها دارن واسه 40 سال این تابوت رو یا این استخوان‌ها رو با خودشون میبرن و یکیشون هی خسته میشه میگه که ناتان نوبت تویی که مثلا این استخوان‌ها رو با خودت ببری. But all in all, we see that Joseph was a very key figure whom God used to save the lives of many people. And we see that his life, though, was not perfect. و چیزی که میبینیم توی زندگی یوسف اینه که یوسف یک شخصیت کلیدی بود که خدا ازش استفاده کرد تا جانهای بسیاری رو نجات بده، با وجود اینکه زندگیش عالی نبود. We see his life was filled with many ups and downs. So, for example, he was favored by God and his parents, mainly Jacob. And at that point, his life was going really well. And then he was sold by his brothers to Egypt. And that was kind of a low point in his life. And then his life went back up again when he was favored by an Egyptian official. And then his life went down again when he was unjustly accused of rape by Mrs. Potiphar. And then his life went up again when he interpreted the dreams of Pharaoh and he gained favor. And then his life went down again when Jacob died. And then his life went up again when he was reconciled with his brothers. So we see definitely many high points and low points in his life. پس زندگی یوسف همونطوری که توی شکل هم میبینید فراز و نشیب‌های زیادی داشته. اولش مورد علاقه خدا و والدین بوده، پدرش یعقوب خیلی دوستش داشته، ولی یه دفعه‌ای توسط برادراش فروخته میشه، برده میشه. دوباره توی مصر توسط یک مقام مصری مورد علاقه اونا قرار میگیره و باعث میشه که دوباره زندگیش خوب بشه. دوباره زندگیش توی سرپاینی میفته و باعث میشه که به ناحق متهم به تجاوز میشه که در زندان میفته. دوباره توی زندان خوابها رو تعبیر میکنه و بعدش خواب فرعون رو تعبیر میکنه و زندگیش عوض میشه، دوباره محبوبیتش رو به دست میاره و وقتی که یعقوب میمیره دوباره زندگیش یه خورده دچار نشیب میشه و بعد که با برادرانش آشتی میکنه به قول معروف دوباره زندگیش به اوجش خودش برمیگرده. And really, when you think about it, that's our life. There are times our lives are going well, and at times when our lives really are not going well. But through it all, as we look at the life of this individual who had ups and downs, we know that he trusted in God, and that's what we are called to do too. That as we look towards the cross, the Christian life is not an easy one, and there are always ups and downs. There are always highs and lows. But through it all, are we able to persevere? Are we able to look at Jesus, who is the author and perfecter of our faith, and continue to persevere through the thick and the thin, through the difficult times and the good times? و اگر شما دقت کنید می‌بینید که این زندگی همه ماست. این چیزی که یوسف فراز و نشیب داشته، همه ما امروز همین داستان رو داریم. یعنی ما یک روزهای زندگیمون حس می‌کنیم که خیلی خوب داره میره جلو، همه چی خیلی خوبه. یه روزهایی می‌بینیم که خیلی اوقات واسمون خوشایند نیستش. پس همه ما این فراز و نشیب‌ها و بالا پایین‌ها رو داریم و زندگی مسیحی اصلا همین شکلیه. زندگی مسیحی بالا پایین زیاد داره و فراز و نشیب زیاد داره. و ما باید نگاهمون به نجات دهنده به صلیب عیسی مسیح باشه و این رو یادمون باشه که در تمامی این مراحل، چه در زمانهایی که زندگیمون خیلی خوبه چه در زمانهایی که زندگیمون خوب پیش نمیره، باید اعتماد به خدا کنیم، کاری که این اشخاص انجام دادن، کسانی مثل یوسف. در تمامی مراحل به خدا اعتماد کنیم و یادمون باشه که عیسی مسیحه که قادر مطلقه و میتونه ما رو نجات ببخشه. I really like how this one biblical scholar summed up the life of Joseph. این شخص که هستش میخوایم راجبش بخونیم، این جیمز این بویس، یک مفسر کتاب مقدسیه. He says he was loved and hated, favored and abused, tempted and trusted, exalted and abased,
Yet at no point in the 110-year life of Joseph did he ever seem to get his eyes off God or cease to trust him. Adversity did not harden his character. Prosperity did not ruin him. He was the same in private as in public. He was truly a great man. که درباره یوسف این شخص این رو نوشته او را دوست داشتند و از او متنفر بودند. مورد لطف و آزار و اذیت قرار می گرفت. وسوسه می شد و مورد اعتماد بود. متعالی و فرومایه می شد. با این حال به نظر نمی رسد که در هیچ یک از زندگی 110 ساله یوسف چشم از خدا دور کرده و یا از اعتماد به او دست برداشته است. سختی ها شخصیت او را سخت نمی کرد. موفقیت و کامیابی او را خراب نکرد. او در خلوت همان بود که در جمع بود. او واقعا مرد بزرگی بود. Well, as we come to a close for the life of Joseph, I think it's only best for us to wonder how can we focus all of what we've seen in the life of Joseph, how can we see it in light of Jesus? و همونطوری که داریم زندگی یوسف رو به پایان میرسونیم با این حرفا، این سوال برامون پیش میاد که چه شکلی این زندگی یوسف رو بیایم ربطش بدیم به زندگی عیسی مسیح. I believe last week I went ahead of myself and I did show you this slide, but I will show you it one more time to show that there are various similarities that we see in the life of Joseph and how that definitely pointed to Jesus. هفته پیش من این تصویر رو به شما نشون دادم و جلوتر بهتون گفتم، ولی اینها شباهت هایی هستش که بین یوسف و عیسی مسیح که در زندگیشون اتفاق افتاده. So in the passages that we see here, this is the narrative or the biblical passages for Joseph, and this is for Jesus. We see that their fathers loved them dearly. They were definitely shepherds of their father's sheep. They were sent by their fathers to brothers. They were hated by their brothers. Others plotted to harm them. They were both tempted. They were taken to Egypt, robes taken from them, sold for a piece of a slave, bound in chains, falsely accused, placed with two other prisoners, one who was saved and the other lost. Both 30 years old at the beginning of public recognition, exalted after suffering, forgave those who wronged them, saved their nation, and what people did to hurt them, God turned to good. در اینجا شباهت هایی که حالا پیدا شده یا هستش موجود هستش رو واسهتون نوشته که من دونه دونه میگم. سمت چپ تصویر مربوط به یوسف هست، آیاتی که مربوط به یوسف هست که همشون در کتاب پیدایش هست. سمت چپی بابش هست و در جلوش آیش نوشته شده. سمت راست اون بالا نوشته عیسی که کتابهاش رو من دونه دونه میگم. اولیش این بود که اولین مورد اینه که هر دوتاشون پدرهاشون اونها رو دوست داشتن. در متی باب 3 آیه 17 هر دو چوپانهای شبانهای پدرشون بودن. یوحنا باب 10 آیات 11 و 27 توسط پدرشون به سمت برادرانشون فرستاده شد. عبرانیان باب 2 آیه 11 توسط برادرانشون مورد تنفر قرار گرفتن. یوحنا باب 7 آیه 5 بقیه آدم ها نقشه کشیدن که بهشون آسیب بزنن. یوحنا باب 11 آیه 53 وسوسه شدن. متی باب 4 آیه 1 به مصر برده شدن. متی باب 2 آیه 14 و 15 رداهاشون ازشون گرفته شد. یوحنا باب 19 آیه 23 به قیمت یک برده فروخته شدن. متی باب 26 آیه 15 در زنجیر شدن. متی باب 27 آیه 2 به اشتباه مورد اتهام قرار گرفتن. متی باب 26 آیات 59 تا 60 توسط در میان دوتا زندانی دیگه قرار گرفتند که یکیشون نجات پیدا کرد و یکیشون جانش رو از دست داد، که این هم در لوقا باب 23 آیه 32. هر دو در سن 30 سالگی اون خدمت به قول معروف عمومیشون رو شروع کردن. لوقا باب 3 آیه 23 بعد از اینکه زجر کشیدن مورد شکنجه قرار گرفتن تمجید شدن. فیلیپیان باب 2 آیه 9 تا 11 و اونهایی که بهشون آسیب رسوندن و اشتباه کردن دربارشون اونها رو بخشیدن. لوقا باب 23 آیه 34 و ملت ها و قوم های خودشون رو نجات بخشیدن. متی باب 1 آیه 21 و کاری که مردم براشون کردن که بهشون آسیب بزنه خدا از اونها استفاده کرد و اونها رو تبدیل به نیکویی کرد. اول قرنتیان باب 2 آیات 7 و 8. Sorry, I had to read the verses as well. Okay.
I don't believe that it is by chance that there are interesting parallels between Joseph and Jesus. I believe this was all intentional, and I truly believe that um, God does things with intentionality, and He did this for us again to see God's redemptive plan and how that would come to fruition through Jesus. و من معتقد به این هستم که این شباهت‌های بین یوسف و عیسی مسیح تصادفی و اتفاقی نبوده، بلکه خداوند با قصد این کار رو انجام داده و من فکر میکنم که خداوند همه کاراش رو با قصد و نیتی انجام میده و این کار رو کرده که ما این نقشه نجات خدا رو بتونیم در یوسف ببینیم و بعد جلوتر در عیسی مسیح. I just want to summarize now then the book of Genesis as we've looked at for the past many weeks. میخوایم یک خلاصه ای رو از کتاب پیدایش با شما انجام بدیم. توی این هفته کتاب پیدایش رو خوندیم. We have seen many different themes that have permeated throughout this book. ما موضوعات مختلفی رو توی این کتاب بررسی کردیم. And they were themes such as God's sovereignty, God's covenant, his relationship with humanity, redemption, sin. موضوعاتی که ما توی این کتاب خوندیم تا اینجا قادر مطلق بودن خدا بود، عهد خدا بود، نقشه نجات خدا بود، گناه بود. And all these narratives, these events that we've looked at, they are not just merely stories, they are definitely historical accounts. So we look at creation and Noah and the genealogies and Abraham, Isaac, Jacob, Joseph. All these are not just single different stories, but rather they are the actual accounts, things that happened all connected together for the very sole purpose of God demonstrating in different areas or different generations of time the purpose that he wanted his covenantal promise to be fulfilled, and for the very purpose of allowing that to be shown through redemption. و همه این داستان‌هایی که ما داشتیم می‌خوندیم اینها فقط داستان نبودن، اتفاقات تاریخی بودن که در تاریخ موجود هستش، مثل داستان آفرینش، مثل طوفان نوح و چیزهای دیگه‌ای که مثل شجره‌نامه‌هایی که تو کتاب اومده. اینها همشون فقط یک داستان نیستن و جالبیش اینه که تمام این داستان‌ها یک داستان روایت جداگونه از هم نیست. همه این روایت‌ها به همدیگه متصل هستن، به هم ربط دارن و خدا داره به نسل‌های مختلف نشون میده اون نقشه عهد خودش رو، اون نقشه نجات خودش رو و برای همه اون نسل‌های مختلف داره این عهد رو تکرار میکنه که اهمیت اون رو بهشون تکرار کنه و اینکه باید اون عهد کامل بشه و در آخر اون نقشه نجات خدا برسه. And we have seen that in his sovereignty, he allowed all things to happen in accordance to his plan and his timing. So, for example, if it was not part of his plan, he definitely demonstrated that it was not to be part of that. So, for example, the many things that we've seen was it was Isaac and not Ishmael. So we continue to see the way in which God used Isaac. And we saw that it was not Esau, but rather it was Jacob. And so we've seen how God used Jacob. It was not the 11 brothers, but rather it was definitely Judah, but Joseph in this case was used for the purpose of showing redemption. و در کتاب پیدایش ما در قادر مطلق بودن خدا این رو دیدیم که خداوند با وجود اینکه قادر مطلق بود هستش و در کتاب ما این رو میبینیم و اجازه میده خداوند که به خاطر اون نقشه های خودش، به خاطر اون هدفی که خودش داره یک سری اتفاقات بیفته، مثل به دنیا آمدن اسماعیل که ولی خدا میگه اسماعیل نه بلکه اسحاق، یا مثل اینکه عیسی و یعقوب اون حق نخستادگیشون جابجا میشه ولی باز خدا میگه عیسی نه یعقوب، و یا مثلا جلوتر بین 11 تا برادر خداوند میگه یوسف، با وجود اینکه یهودا قرار بود که از اون قوم برگزیده بشه ولی یوسف میخواست خداوند نقشه نجات خودش رو توی اون قسمت توی مصر برای مردم ایجاد کنه.
So his plan of redemption doesn't end with Genesis, but we know it continues on into Exodus and into the time of the judges and the kings of the monarchs period, and also the prophets. We see God's sovereignty continuing, the theme continuing to flow there. We see God's redemptive plan being unfolded more and more. And we also know that God continues to reveal himself through various theophanies. I think in Genesis we see many more theophanies than we do later on, but he continues to reveal himself in that way for the very purpose of showing that he is a God who redeems. And that leads to the greatest act of redemption, which is God revealing himself through Jesus Christ. و داستان نجات خداوند، یه نقشه نجات خداوند در کتاب پیدایش تموم نمیشه. جلوتر در کتاب خروج ما میبینیم که ادامه پیدا میکنه، جلوتر داوران در زمان پادشاهان، و همینطوری که در تمام کتاب مقدس نقشه نجات خدا میبینیم که داره ادامه پیدا میکنه و خداوند بیشتر این نقشش برای ما باز میشه توی کتاب مقدس. تئوفانی یا ظهور و تجلی‌های بیشتری از خدا می‌بینیم، هرچند که بیشترین تجلی و ظهورهای خدا توی کتاب پیدایش بود و ما جلوتر به اندازه کتاب پیدایش دیگه تجلی و ظهور خدا رو نمی‌بینیم، اما تا به این میرسیم که خود عیسی مسیح در عهد جدید روی زمین میاد. So to end our final class, I want to say that every book in the Old Testament definitely does point and lead towards God's redemptive plan of Jesus Christ. پس برای آخر کلاسمون، آخر این حرفمون، اینو بگم که هر کتابی توی عهد عتیق یک هدف و یک اشاره‌ای به این نقشه نجات خدا داره که آخرش ختم میشه به عیسی مسیح.